Okey, apa itu operasi robotik? Dalam operasi robotik, apa yang you ada ialah satu konsol untuk surgeon console ialah di mana doktor akan duduk dan mengawal robot. Lepas tu ada patient card, inilah robot yang akan dipasang di atas badan pesakit, dan satu vision card di mana semua orang boleh nampak apa yang robot buat dalam badan pesakit dalam monitor skrin, ya. Jadi operasi robot laparotomi atau operasi open ya melibatkan luka yang sangat besar dan panjang atas perut seorang wanita. Jadi memang sangat sakit lepas operasi dan ambil masa yang lama untuk sihat. Untuk laparoskopi dan robotik lebih kurang sama, dia ada 3 sampai 4 lubang atas perut seorang wanita atau pesakit. Apa bezanya? Operasi terbuka atau open laparotomi ada kebebasan pergerakan sebab kita buka perut, kita boleh buat apa kita nak. Tapi laparoskopi gerakan terbatas. Saya selalu terang ialah macam gunting. Kalau gunting untuk laparoskopi, dia gunting macam ini sahaja. Dia tidak boleh gerak macam ini. Laparoskopi tidak boleh. Hanya robotik boleh, tangan dia bebas untuk gerak. Sebab robotik pergerakan bebas, dia sama dengan operasi terbuka, tapi dia tidak melibatkan pembedahan yang besar. Visualisasi atau visualization 3D, 3 dimension ya, untuk operasi buka. Tapi untuk laparoskopi, visualization dia 2D sahaja sebab apa yang doktor nampak adalah atas monitor skrin. So apa nampak ialah 2D dan monitor pun akan diletak agak jauh dari mata doktor, jadi apa yang boleh nampak pun tidak sejelas macam robotik. Robotik, apa yang doktor nampak ialah 3D dan diletak atas depan mata saja. So doktor memang nampak macam tengok dalam mikroskop. So dia memang sangat jelas. Operasi terbuka kurang steril, jadi lebih banyak jangkitan kuman. Tapi laparoskopi dengan robotik adalah sama, iaitu lebih steril. Jumlah hari duduk di rumah sakit, operasi terbuka memang lama. Contoh dia ialah kalau satu wanita membuat operasi untuk buang mioma secara terbuka, mungkin kena duduk dekat rumah sakit 3 sampai 4 hari sebelum boleh pulang. Tapi untuk laparoskopi dan robotik, 1 hari sudah cukup. Berarti hari ini operasi, esok boleh pulang. Sebab tidak sakit sangat, kebanyakan wanita lepas operasi 3 jam lepas operasi sudah boleh berjalan, boleh pergi tandas sebab sakit dia kurang. Waktu pemulihan pun berbeza. Kalau operasi terbuka, untuk katalah operasi mioma, mungkin ambil 1 bulan sebelum boleh pergi jalan-jalan macam biasa, boleh pandu kereta, boleh pergi shopping. Tapi untuk operasi laparoskopi dan robotik, lebih kurang 3 sampai 5 hari, kebanyakan wanita sudah boleh melakukan semua kerja-kerja harian macam biasa. Trauma pada tubuh ini sangat jelas, memang operasi terbuka adalah lebih sebab luka dia sangat besar, dan tetapi operasi laparoskopi dan robotik sebab luka kecil, memang trauma pada tubuh adalah kurang.
kesuburan adalah sesuatu yang semua wanita akan bimbang sebab lepas kebanyakan wanita yang menjalani operasi, ramai yang masih belum ada anak dan mungkin belum kahwin lagi. Atau sudah kahwin tapi menjalani operasi sebab susah nak mengandung, ya. So operasi terbuka dia ada sedikit efek ke atas kesuburan, tetapi untuk laparoskopi dan robotik dia tidak. Apa beza dia ialah kalau wanita mengalami satu operasi, katalah sama buang mioma, lepas 6 bulan kita kata boleh mengandung. Tapi akan nampak wanita yang ada operasi laparoskopi atau robotik, dia akan mengandung lebih cepat, lebih awal daripada yang menjalani operasi terbuka. Mungkin lepas 2-3 bulan dah mengandung, tapi yang mengalami operasi terbuka mungkin akan cuba untuk 6 bulan setahun sebelum boleh dapat baby, ya. Parut pun sangat jelas, operasi terbuka ialah parut dia memang lebih besar. Laparoskopi dan robotik sebab hanya tebuk lubang, operasi parut dia kurang sakit. Ini pun jelas, terbuka ialah lebih sakit, laparoskopi dan robotik ialah kurang, dan robotik sebenarnya lagi kurang sakit dari laparoskopi. Nak sampai akses, ya, tempat yang sulit seperti apa yang saya terangkan sebab pergerakan terbatas untuk laparoskopi. Jadi untuk terbuka akses dia kurang sebab bergantung kepada luka tu berapa besar. Kalau saya buka luka tu, potong lubang kecil, pendek, memang akses tu memang limited lah. Kalau I nak pergi semua tempat, I kena potong sangat panjang. Tapi ini memang sangat sakit dan pesakit lepas operation akan sangat susah. Laparoskopi boleh bila kita tebuk lubang masuk kamera, kita boleh tengok seluruh perut. Kita tak perlu buat luka yang besar, potong lubang yang besar. Satu skop masuk, kamera masuk, boleh tengok seluruh perut. Tapi sebab pergerakan dia yang terbatas, ada sesetengah tempat dia pun akan susah sampai. Tapi robotik sebab sama satu skop masuk boleh tengok semua tempat, dan sebab pergerakan semua bebas, jadi semua tempat dalam perut pun senang sampai. Tremor ialah getaran tangan. Kalau buat operation terbuka, kadang-kadang tangan mungkin akan getar. Ini yang boleh ditangani oleh robotik. Sebab bila kita buat operation robotik, tangan tremor pun itu robot tidak akan gerak. Tapi untuk laparoskopi, tremor sebenarnya diperkuatkan. Artinya tremor yang sedikit, tapi dalam perut pesakit, tremor tu akan jadi lebih ketara. So sebenarnya tremor adalah satu masalah besar untuk operasi laparoskopi, terutama bila terpaksa buat operasi yang panjang macam 4 jam, 6 jam. Sebenarnya bila doktor atau nurse sudah letih, tangan akan mula ada tremor, dan tremor ini diperkuatkan dalam laparoskopi, menyebabkan operasi yang panjang menjadi bila sampai dah banyak jam buat operasi, lebih suka untuk habiskan operasi, terutama untuk kes-kes yang sulit. Jadi robotik ialah operasi yang lebih selamat dan lebih precise sebab nampak 3D dan semua benda dibesarkan dalam image doktor, jadi boleh potong dengan lebih precise, ya. Tapi hanya satu benda yang tidak sebaik untuk robotik ialah tidak ada sensasi sentuh. Sebab open atau laparoskopi boleh rasa semua benda dalam
yang kita nak operate, tapi untuk robotik kita tak boleh rasa sebab apa yang kita buat ialah di tempat lain. Kita tak dapat rasa keras atau lembut, tapi ini tidak menjadi masalah bila dah selalu buat robot. Kita akan tahu bila keras kita sentuh tidak gerak, tapi daging yang lembut bila kita sentuh dia akan gerak. So kita sebenarnya bila buat robot lama kita dah tahu macam mana nak bezakan keras dengan lembut. Pastikan perjalanan medismu tanpa repot bersama Somek. Banyaknya syarat untuk berobat ke Singapura ataupun Malaysia membuat repot selama pandemi ini. Selama 12 tahun, Somek didukung SOS Ambulans Udara melayani pasien untuk berobat ke Singapura dan Malaysia. Somek mencarikan dokter spesialis sesuai dengan keluhan kamu. Somek juga akan membantu proses perizinan ke Singapura dan Malaysia. So, tunggu apa lagi? Hubungi tim Somek untuk perjalanan medismu. Okey, untuk penyakit wanita yang manakah sesuai untuk menggunakan operasi robotik? Inilah yang biasa kita guna. Satu ialah fibroid atau myoma, kista ovarium, terutamanya kista darah, endometriosis tahap 4 atau ramai yang panggil deep infiltrating endometriosis yang ada kaitan dengan kista darah juga. Sebenarnya kista darah, endometriosis, adenomyosis ini satu kumpulan penyakit yang selalu sekali dia datang tu sekali. Dan akhir sekali ialah prolaps rahim, artinya rahim jatuh. So, data klinikal untuk fibroid, manfaat operasi robotik ialah fibroid yang besar dapat dilepas melalui operasi keyhole sebab laparoskopi memang sulit kalau nak buat fibroid atau myoma yang sangat-sangat besar. Dan kehilangan darah adalah kurang untuk robotik banding dengan laparoskopi. Jadi kurang jumlah hari di rumah sakit untuk robotik banding dengan laparoskopi, dan tentu lebih baik untuk daripada operasi terbuka atau open sebab open memang untuk operasi fibroid perlu duduk hospital lama dan perlu hampir sebulan sebelum boleh sembuh seperti biasa. Sacrocolpopexy kita kata ialah operasi yang paling baik, gold standard untuk prolaps rahim, tapi jarang jumpa sebab open surgery memang sangat rumit. Laparoskopi boleh buat tapi pun sangat rumit sebab kena pergi kepada tempat yang sangat dalam dan tarik semua benda naik atas sebab dari dalam perut kita kena masuk sampai bawah, lepas tu tarik semua atas, jadi bukan senang untuk buat secara laparoskopi. Sebab itu untuk robotik memang kita tahu kalau buat robotik untuk operasi sacrocolpopexy ada kurang komplikasinya, kurang hari tinggal di rumah sakit, kurang pendarahan dan kurang konversi ke operasi open. Apa maksud conversion ke operasi open? Artinya kalau saya buat laparoskopi, saya ada kesulitan, saya mungkin akan tukar kepada open. Robot untuk operasi ini jarang sangat mengalami kesulitan, jadi tidak perlu tukar kepada operasi open. So, operasi endometriosis sebab seperti yang saya kata tadi, sebab dia boleh nampak semua tempat dalam perut boleh nampak, akses boleh sampai, dan sebab bebas pergerakan semua instrumen-instrumen robotik, so tak kira
endometriosis di mana-mana pun dalam perut, akses boleh sampai dan boleh potong dan boleh buang. Sebab itu untuk case robotik memang lebih sesuai untuk endometriosis yang advance. So kurang konversi kepada operasi open dan juga kurang komplikasi. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe channel Tekon TV. Share video ini jika kamu mendapatkan manfaat darinya. Terima kasih.